Kardom ini tum ladak karbeglong karbi section keja tum ana phan setami nili hen penale tuma phan Kristo pen kaching hona ningkang samale tuma phan akeru pilo lapen delegate visitor lapen speaker atuma ana phan setami nali tuma phan di ninga klong penale tuma phan isomen pen kardom pilo kardom nasi dame ju me domi thak me arna me herju me nali tumla bangso a program long ini tumla ningkan se ka mai pelong nali tum ka do ka bilong tami Kristo ka jongkang thirle anu tin na pena bang photilong tami nang peja du na la pen teri ka matum phan tami ninga klong pen nali tuma phan akiru paper pig long nali tum labangso karbeng long karbi section a phan ningkan se ka mai pi ka chepeduk lapen ki claim ke dam pen chenglok lapen kardom pen chenglok lapen adon tin ahem kechak katum lapen kicho ki yunason ki piatum ana phan nali tuma mundri long stame nali tuma kai lapen asumar kai lapen Kristo yang vitik asatame nali tuma long arna me herjumi pedona lapen nali tum kardom ason thosi nili tum sitame nili hin pen tame kardom pen labang soma yitik tame nang chilab dun po lapen ako nili sitame kewang jia phansi nili ta kachi sik dolo lapen nang litum halada ke do ke thak anutina bang phutin tame Kristo herjumi pen kisu ke un e lapen awur akrem pen lapen kisu lahai hai pen kado ka vitame arnam sinal tum phanang pe jok po lasinili labang so karbiang long karbi section kedo an amundli tuma phan tame nili nali tuma phan haladak kedama tum an lapen haladak kedo ke thak long an lapen ajo lapen narlo lapang soma yutik tame Kristo kang hon lapen Kristo Jisu amen pen nali tum elabang somai ki chak long lapen kedo kedama tum long an tame ahir jumi peduna amen kardom